Tipra sabai Tipra sanu Delhi nu agini siminu borok masa BJP tei masa CPM tei masa Mota hini kaglai mani tei chung nugui tongo. Obo haike no miyapro borkathani tako khoroksa urun development mungi BJP party khai hini kwbangma borok haikeba 30-40 jon borok wngmano phaine boni no phai choprobjaka tei bini puti thaino sabai rwjaka tei bwsalangno totara sebjaka hini bo sawui mankha. Tai big samate clear khe sawui mankha je o bunai jagao haike je bunai dolongni jagao Tipra Mothani borok no haike bwsaino bukha hini bo koksiljaka. Bihik tei sawo je o haike bunani phaipro nungde BJP khai hairo hini bo dogano phainai wngphaio hini sawo tei bini nog dukan nog tongmani oborokno bebangno swai paikha hini bo sawo. Tei bo news thumnai rok jephru sungo obono nung behe clear khaika je bo borok Tipra Motha khainai rok he bukhana hini sungborok tako urun development big sawo je borok Tipra Motha no bo clear khe sawui manpho je borok Tipra Motha ya hingke kuno din phano nung BJP de khai o haide khai hinui buya khamung rok hini bo sawo. Hingke dolok tako urun development ni bihik hingjaknai tamo saka norog hamkhe khwnaui naidi. Somiron tongo thoi sini para ngai bajan jugo soro goro maya ko chawui ako khaikya ngai nogo hat golop siku Tipra Motha no boro 40 jona rayano sorogok ode nogo hamnai ke 40 jona ta ngai bono bokro bukha ngai pikongo ka pika kunjo bukha dasabai tana nayo dasa mangso karaman dasa korma anse rogo dasa tana nayo ngai bono ko busra babon daga busra o kana total sebai toni kha pisawoi ngai total sen daga busra kusuno an busra kusu ono busra kusuno bo total sebai usta pungse didra kha ngai ano bo daga ni kha ani busanyo paka o pata khikala ye on nong bisingo leng ma sisariya ani busa kono buibai gosbo kare bini BJP khai hone simji khai tongo buari ge dor haye bu payo buiba kena bukere buni sege chama bukere kamchi khai chawo ani busa bo tamne kena nangjaba jani ja hamjang ma khajo janjao kuma khajo bo tamani busanya kena nangjaka ba emne khai ni sai kuno podok da tong BJP ni atong kon kisa chong li jakhana mama songbai go bono kisa misa ko tongka kuno mama bukere kuno kuma bukere emne tamo sabai sukruja khaijaka tabuni ni nok subai kya dukan usari kagari cha uskuri kani bai thangka tam ka kam khai jana ni uskuri rok drom bai thangbai kya emne ni sai ni belai no sakamyang ma bai jibi na sakam no tubjaka jibi ma mohpuno naran jaga jibi pato hoka ni sai ni mungtamo urun deborma emne boys besak pasori ngo 74 ngana bokai kuno kebo bai walai ya kebo walaya emne norto rasniti no silta o rasrit ni kebo flag to krijak da tong bolo kan dasa bolo te hayo kuno flag krei no urmani bukhayo norok bahai ke saimaka Tipra Motha ni jeta kormi rok bu hne ongo bodo buba khanya geng khanga ni dukan sabayo tamo Tipra Motha ni seme di bangkha bodo buba khanya buan khang hingke dolong norok video nugui ni mankha tako urun development ni bihik tamo sakatai bo kila khen saikhen naka boni nogo miya sari ko tamo wngkha tei bwsaina bahike bukhara khini ang paithago obono sana muchugo je party no tatorjak baidi haikeba puila nijini dofani naifan puila party hinui khata khari obo ang saya obo buagra no agin sajak puila jati tei ulosi party hinui obo haike no unanango je nijini jati haikeba nijini Tipra sa bosoni obo haisi puila obono sini obo porsi jefano party je kono party fan khaitene obo porsi obo phaini obono karibo haike jodi kebo lama hamber pon himi tong obono haike bu tok tai totara sebui nok tane obo haike no slai maiya nung kuno kaisa borno lama hamya haike lama hamya jefro himi tong bono nung lama gham talnai ke nung bo asugui sadi bono bujai di bono sadi nung o himi tong mone obo lama hamya rok hini hekasi bono nung je thik lama no phunugui manai hingke dolok norok miyapro je haike urun development no thangai totara sebui tei buni family members rok no attack khaijakmani tui no tam sanamujo obno comment khai sana ta bauti hingke dolok tinin bai asung wngla sinai malen tekse katal video.